Hola, ¿qué tal? Yo soy el doctor José Ángel Gómez Rodríguez y el día de hoy vamos a aprender sobre auscultación cardíaca. Para eso vamos a necesitar tres cosas que van a ser: número 1, iluminación; número 2, completo silencio para poder escuchar bien los ruidos cardíacos; y número 3, evitar que el diafragma del estetoscopio frote con la piel del paciente. Ahora, sabiendo esto, podemos comenzar. Esta es la parte que evitaremos frotar con la piel del paciente, el diafragma. Entre los focos de la base vamos a tener al foco aórtico de morado, al foco pulmonar de azul, al foco aórtico accesorio de color amarillo, y pasamos con los focos de la punta, que son el foco mitral apexiano de color naranja y por último el foco tricuspidio de color rojo. Para comenzar, recuerda frotar el diafragma del estetoscopio con la palma de la mano para que el paciente no sienta frío y esto no altere los ruidos que vamos a escuchar. El foco aórtico nos permite escuchar los ruidos valvulares aórticos si se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho y la línea paraesternal derecha. Después pasamos al foco pulmonar, que está al lado del foco aórtico en el segundo espacio intercostal izquierdo y está junto al borde paraesternal izquierdo. De manera lenta pasaremos al foco aórtico accesorio, que se encuentra en el tercer espacio intercostal a la izquierda del esternón, y con eso terminaríamos los focos de la base. Pasamos a los focos de la punta, comenzando con el foco mitral, que se encuentra en el área de la punta del corazón, donde se escuchará principalmente la válvula mitral en el quinto espacio intercostal izquierdo y la línea media clavicular. Por último pasamos al foco tricuspidio, que es una proyección de los fenómenos acústicos de la válvula tricúspide en el cuarto espacio intercostal izquierdo, al borde del esternón. Eso es todo por hoy, muchas gracias por su atención.